Na saba lindi munakoba hivyo, kuna kazi mbele yetu. Wakati hamjashinda maneno yale mnatarajia, usikufe moyo. Kuwa na roho ya kutarajia mema. Wakati wa Mungu baraka zikizuka, sinaweza zuka. Wakati utarajii wewe, lakini Mungu mwenyewe anajua. Mkoba sabirama ya na akirutisi nyingi ntana wake wesubugi magwangu iga. Singi nyumwe wa mangana akolekana na irubia aje singo ikaranza. Ebi kuruwane rubira sitinge njuchos. Ukira mincholie na bambi ne bituku. Yo mani wira buya. Lakini getara minchulio go sembeli go koro. Twaro kwegena aboko nyora ngonye aga sansa kabli njuli totemeti bosi ya yeli kunu ndiro umanye deni kunu oba boboli bwara ambukire onge umbrella utaraba flat ulina ukuru bright oro buja in your life and in your health ebi ntebi ya mono bigochi na yesto kuna koligere ligoro bekama sabomono for the stability normal and the wins unatoka kwa naiga Kenya konyole ya chile tente. We will not have had a country again. Kinumene nyasa kubanga mugako litoko bako Raila mumuroyo ikaranste igoro aja Raila gatebo mwaka abela nyari kale na kuramini tuangani kereka mukiabene bugeka, lakini in the interest of country and the people of Kenya, please let us stabilize this country so that we can have a place to live in now and for posterity. Sengenju yayu Kenya tini inebono tubwato morembe na bili tuwegene tutubwenda kanyora bigujigo toka. Tuwale kumusuma nga ya mushuku aturamire mono kanga Kenya teyo kanga nduje tubirero enjereye mungu saba tondora mube naye wacha abantu bayiya burusu bweru buburayi Kenya abantu bekanisa alitoka tebi ababake babu saba misini 20 n'abandi bo babu saba singi yugo takaba isi mundu nanje ko mumusabeli kati na singi de tolete yugo tak ingo tolete yugo tak abaraya bana siasa anjeno yomomo abanyakansa bakurandia akera kurandia tangane dige tole asengenja ko teba kelike ko musaf and not what serves the public. We have fallen short of the glory of the Lord. May God come in our way again. Na into kanyeke tumeku burusu kuburai ogokonya Kenya boko yumuta abane tukul yuburai le biashara toguchi ndako na kusino tunetienda kwenye roho toguchi botwara baadaye pole. Lakini asebono na buri kuna kwayo akabese kago Yesu ni nago sabira maya abataka na chana nyoru muswati uta omoga nyunkwanyu musanyo numuya mwamoro rae bani na uwa bwenete koligi wa aidi egero kubwene na kobe ekero aireshima yekura and make sense that you are responsible, you are humane, you are mindful, you are fair, and you are serious as a leader. Uli humble, uli down to earth, kobobo tamero. Tangi ngenjeli bakuti tibi na mbwatensa elifumiatisi kumbafu kama kiongozi. Kero mwangu muronge tuliku tutanga nige tole. Tutanga nilia maya na ntutoka kamo na ye. Tipwana mange ya sabe na inwe
ona sabali baga naru Nairobi ande no kwira na bucha ona aja kusudi na ite nyoli baga asega tipa kwani munaiga igere toye na namaskani ande tuwa kilo yumi ndo kwae yese chama mumuro ya biru kufuate siama tukamange miaka kali kuligiri ya 23 ale chama erogere 19 years kana rosiju ubulire mumuro ya gacha akanyora karara ande urajire buya tali buya na inda abandi mutali chama yu na basabiri munakoba ba member bakayanyali kanine batebiringa nalile buya mo bone kero kwanga chidia kwale ko ngichai ngana ikya ngukura bono tokera kero nali mucha bande bya kabese kara genda moya gule sabuni kale lobo ko ngubono iga tange besi